Nyob zoo cov niam cov txiv, cov kwv cov tij hmov thiab tshua, tej tub tej ntxhais. Ntawm no kuv ho yuav piav txog hais cov ntxhais es yuav ua li cas thiaj li mus ua tau ib tug nyab zoo. Cov kwv cov tij hmov thiab tshua, kuv yuav hais li no rau cov ntxhais tag nrho tib si txhua leej txhua tus mog cov me ntxhais. Nej yog ib tug khaub ntxhais, yog tsav niag mus nres ntuj tej me nyuam. Nej tsis yog ib tug tub cag niam txiv yug nej tiag, koom ib lub qhov nqis, tug tuam tug pw poob, tab sis nej yog ib tug me ntxhais qhuav, lo lus Hmoob thiab lo lus tej niam tej txiv ib txwm hais Tuam Tshoj rau Xov Tshoj hais tias yog ib tug ntxhais qhuav, es yuav mus ua nyab yuav hla yus niam yus txiv lub taw rooj, nco ntsoov cov me nyuam. Thaum koj ua nkauj nyob, koj niam koj txiv yug koj, nrog koj niam koj txiv nyob, koj me me quav koj niam koj txiv yug tau koj, taub hau luaj nrig, koj niam koj txiv caj npab ua tog rau ncoo ncej puab ua tog zaum, ua kab noog tu ua kab noog cawm koj. Loj tiav nkauj, koj niam koj txiv tag pes tsawg tus qaib, tag pes tsawg tus npua, tag pes tsawg txhab qoob pes tsawg txhab loo tu koj loj tiav nkauj. Hnub no koj sawv kev mus ua nyab, koj tej hluas nraug koj yeej xaiv txhij xaiv txhua xaiv txhij xaiv ntxaws hais tias koj yuav nyiam tus twg. Koj niam teev ib feeb rau ib feeb, ib lij rau ib lij, koj thiaj sawv kev hla koj niam koj txiv lub taw rooj mus ua nyab, cov me ntxhais. Hnub no koj sawv kev mus ua nyab, thaum koj yuav sawv kev mus, koj lub rooj tshoob rooj kos niam thiab txiv hais tias me ntxhais, hnub no muab ciaj luam cob tswv koj rau lawv lawm mog. Koj tej me khoom hluas nkauj hluas nraug tso pov tseg tag nrho ua neej nyob tsis muaj ntau muaj peb lub npluag. Ib hnab nplej tsis muaj ntau muaj peb lub npluag, ib tug ntxhais tsis muaj ntau muaj peb tug hluas, tab sis hnub no koj tej khoom nkauj khoom nraug muab thim tso pov tseg tag nrho. Hnub no koj muaj cuab muaj yig koj muaj txiv lawm na mog, koj yuav mus ua ib tug neeg laus, yuav mus ua luag ib tug nyab. Hnub no me ntxhais, hnub no koj mus es luag tub sab los koj nrog luag tub sab, luag tub nyiag los koj nrog luag tub nyiag, luag nkees koj nrog luag nkees, luag nquag koj nrog luag nquag. Es koj mus nplij tub nplij roog thiaj tau zoo, koj mus hwm niam hwm txiv, mus hwm poj hwm yawm thiaj tau kaus ntoo mog. Me ntxhais, koj mus koj neej tsa tsawg tsawg es koj mus koj txhob tig ntsia tom qab mog. Hais li no ces hnub no yus sawv kev mus ua neej, cov me nyuam cov me ntxhais, hnub no koj sawv kev tseem mus ua neej lawm, koj yuav ua li cas koj thiaj tau ua ib tug nyab zoo? Nco ntsoov, feem ib, koj nco ntsoov hais tias koj mus koj muab koj tus txiv ua koj txoj sia. Koj tus txiv no nws kuj yog muaj niam muaj txiv yug, nws kuj muaj roj muaj ntshav muaj tes muaj taw muaj qhov ncauj qhov ntswg muaj cev nqaij daim tawv yam li koj thiab. Koj los kuj muaj ib yam, ua ntej dua ntais, koj yuav hlub tau lawv, mas koj hlub koj tus kheej ua ntej tso na mog me ntxhais. Koj hlub tau koj tus kheej koj ntshai ploj ntshai tuag, muaj mob koj paub nrhiav yeeb nrhiav tshuaj, raug mob koj paub kho, lwm leej lwm tus hais khib koj koj paub kho, paub kho kho li cas, yog luag hais khib yus no ces yog ib hau tshuaj. Mas tus neeg hais khib khib koj ntawd tsis yog tus neeg thuam koj, tus nyab no phem tshaj plaws thiab tub nkeeg, zoo li ntawd cas lawv yuav los ua nyab tsis koj txhob chim rau lawv. Qhov no ib hau tshuaj ib lub hoo hias mab hais vim thiab nyaj lais rau koj uas koj yuav txawj yuav ntse tshaj lwm leej lwm tus. Vim yog lawv thuam koj heev no ces koj yuav txawj ntse heev. Ho lawv tsis thuam koj lawm no ces lawv qhov twg lawv dag koj xwb, lawv tias koj ua no mas zoo kawg nyab, ua li koj ntag no ces koj xav tias koj ua zoo zoo lawm. no ces koj yuav raws tsis cuag luag. Nws zoo li ntawd. Pib tias ua lub qauv paj ntaub koj xaws niag cawm nroj cawm nriam xwb las, lawv ib nyuag ntxeev lawv twb xav plhes ncauj xwb las, lawv cas qhuas ub zoo kawg, ua no mas zoo tshaj plaws lauj, nqa mus luag tej nyiam, tab sis thaum koj nqa rau tom tiaj luag tsis nyiam. Nws zoo li ntawd. Tus tias nyab qhov no tsis zoo lawm, koj tau kho qhov no lawm, koj ua no tseem tsis tau zoo na, tshuav deb heev na, no mas tus no koj yuav tau ua nws tsaug no na mog. Mas peb cov ntxhais tag no tib si txhua leej txhua tus sawv daws lub siab tseem me me quav thiab lub siab tseem muaj ib tso lim lim hiam, ib lub siab lim lim hiam, ib lub siab phem phem thiab. Mus ua nyab tseem xav hais tias kuv no, lawv qhia qhov twg li tias kuv niam kuv txiv nyob kuv niam kuv txiv tsev kuv yuav txawj li no xwb as. Koj paub tias kuv tsis txawj koj yuav kuv ua dab tsi? Lawv kuj xav tias lawv yuav tau koj lawv yuav qhia. Nws zoo li ntawd. Nco ntsoov cov me ntxhais, mus txog yuav tau mus hwm yus tus txiv, yuav mus nug lub teej qas teej num tias ua dab tsi, lauj kaub tais diav nyob qhov twg, twj taig nyob qhov twg, kev ua noj ua haus ua li cas koj yuav tau xyaum. Hnub no koj niam koj txiv tom vaj tom tsev no mas koj muab khaws cia rau pog qab plab ib zaug koj muab me me los ntxiv hais tias li no xwb. Qhov twg yog lawv tsis txaus yus mas phawb xwb. Mas yus twb tsis tau hais tias thaum kuv nyob kuv niam kuv txiv tsev kuv yeej ua li no. Kuv mus pom tus no lawv ua li no ua li no pom zoo ne, tab sis kuv twb xav tias thaum kuv nrog kuv niam kuv txiv tsev nyob, nrog kuv niam kuv txiv nyob, kuv niam kuv txiv ua li no, teej qas teej num lawv ua li no. Mas koj txhob piav rau lawv tsev neeg ntawd. Koj mus ib qho qhov twg los koj tias kuv pom lawv tes qab tes num lawv ho ua li no, peb ua no pom zoo ne. Lawv hais tias tsis zoo no ces lawv nyiam li cas koj tau coj li ntawd. Koj ntsia luag tus sai muag ua li cas luag thiaj luag rau koj, luag thiaj luag rau koj, ces koj tau coj zoo. Ces koj hlub koj tus kheej, koj hlub koj niam koj txiv yug koj, koj hlub koj tej me nyab me nus, hlub tej me niam laus niam hluas. Koj mus yuav koj tus txiv ces koj mus txog ces koj muab koj lub neej tom no tev tag, kuv niam thiab kuv txiv yeej tsis hlub kuv li na. Peb ib co viv ncaus mas kuv niam kuv txiv hlub hla hlo, kuv mas niam thiab txiv tsis hlub kiag. Kuv lam nyob xwb, hnub no kuv tau koj lawm ces kuv ces zoo li tus noog uas tuaj tis ya plaws ces kuv tsis xav txog li lawm. Ces koj rov qab rhuav koj, koj rov qab tua koj tus kheej. Lawv tias tus poj niam no nws yuav muaj dab tsi, nws muaj quav dab tsi na, kuv hlub ces tau xwb, kuv tsis hlub ces nws tuag xwb mas. Nws niam nws txiv twb tsis hlub nws thiab nws twb tsis hlub lawv na, nws kwv neej nws nus nws twb tsis hlub na. Los tus neeg lub siab lim hiam xav li no, ho tus neeg lub siab zoo ces luag cwb kiag koj lo lus ntawd rau luag lub hlwb kiag tias tus poj niam no tsis zoo. Ua cas nws niam nws txiv xwb nws twb tseem hais tias nws niam nws txiv tsis hlub nws. Ua cas nws tej me nus tej me viv ncaus nws tseem hais tias lawv tsis hlub nws. Kuv tus poj niam no ceev faj na. Hnub twg tuag dai ncuv, kuv quaj las log rau pem rau nrad, hnub ntawd thiaj li yog kuv poj niam, ho zaum no tsis tau yog, vim nws twb tsis hlub, nws txhais tes nws txiav tau. Nws niam nws txiv muab roj muab ntshav puab nws los tsheej neeg na, nws tseem ntsia nws niam nws txiv tsis muaj nqis, nws tseem tias nws niam thiab nws txiv hlub nws tsis koob pheej, tsis hlub nws no na. Ces tus txiv neej ntawd yog tus neeg muaj hlwb, yog ib tug zoo txiv neej, zoo ib tug zoo vauv ces lawv cwb kiag tseg hnub ntawd. Lawv hais lo zoo zoo txij nkaus lawv lub pob qa rau lawv tus lub hauv paus nplaig tus ntsis nplaig kiag xwb, txij li ntawd rau hauv lawv lub siab lub ntsws me qab plab qab plawv lawv tsis pub koj paub li lawm, vim hnov koj cov lus txias siab kws pais. Ua cas yog koj niam koj txiv yug koj, koj tseem hais tias koj niam koj txiv tsis zoo, kuv los tau koj lawm ces kuv ces los hlub koj ib leeg kiag xwb. Tej zaum koj xav hais tias koj yuav hais ntawd kom lawv hlub koj tshaj, tab sis koj rov qab rhuav koj tus kheej. Yam no koj yuav hais tias, koj hais tias kuv los yuav tau koj lawm ces kuv tsis xav txog tom qab li lawm, kuv tsis nco txog leej twg li. Kuv niam thiab kuv txiv no yug tau peb npaum no leej tab sis hlub tsis koob pheej, kuv yog tus lawv tsis hlub tshaj plaws. Los yog kuv cov niam laus niam hluas no yog cov tsis hlub kuv tshaj plaws, los yog kuv cov nyab cov nus no yog tus tsis hlub kuv tshaj plaws. Hnub no kuv tau koj ces kuv muab txoj sia los cog rau koj ces kuv los nrog koj nyob ces kuv tsis quav ntsej lawm. Ces qhov no koj muab koj tua faus kiag, tsis yog lwm tus tua koj, tua koj. Koj hais tias kuv tau koj, koj hlub kuv thiab. Kuv niag phem phem li no los kuv niam thiab kuv txiv hlub hlub kuv, mob mob siab rau kuv. Kuv los no, kuv los ua koj tus poj niam lawm xwb, kuv niam kuv txiv niam quaj quaj ntsia kev ntsoov. Kuv tej me nyab me nus niam nco nco kuv quaj ntsia kev ntsoov. Kuv tej me niam laus niam hluas niam quaj nco nco kuv ntsia kev ntsoov os, koj hlub kuv thiab na mog. Mas koj thiaj li, koj thiaj hlub koj tiag. Ib yam li hais tias koj sawv kev mus no koj mus ntsib ib tug nplog tod yuav tua koj, koj tuaj tsawg leej, peb ob peb leeg coob coob lawv lawv qab ntawd no ces lawv ntshai koj na. Ho koj tias kuv tib leeg kiag xwb no ces lawv muab koj tua kiag. Nws zoo li ntawd, cov me ntxhais, txhua leej txhua tus uas nej sawv kev mus ua nyab, yus txhob mus rhuav yus. Theem ib, theem ob mus txog yus poj yus yawm tod, yuav tau hlub kawm tsim nyog nco ntsoov hais tias koj tus txiv no nws tsis yog av luaj tawg pleb tawm, yog muaj siab muaj niam muaj txiv yug. Tau lub txiv noj nco tus tswv cog, nco ntsoov hais tias lawv muaj niam muaj txiv yug. Kuv cem kuv tus txiv ib los ntshe yuav mob mob lawv siab heev. Lawv cem kuv ib los los yeej mob mob kuv niam kuv txiv siab. Es wb sib hlub, koj hlub koj tus txiv, koj yuav cem koj tus txiv lo lus no cem phem phem tias koj mus koj los koj ob yag txha kiag, koj txhob los no ces yog koj xav tias yog koj tus txiv hais rau koj no puas mob koj siab? Nws zoo li ntawd cov hluas, cov ntxhais. Mas nej mus yus poj yus yawm yuav mus ua thawj theem, yuav mus ua ntawm teem qav teem num no na, mas yuav mus ntsia luag vaj luag tsev, yuav mus tu vaj tu tsev kawm du lug, yuav mus ua ib tug niam tsev zoo. Cheb qaj vag tsis taug yuav tu lub vaj lub tsev, swm tsawm yuav tau tu, yuav tau ua kawm zoo. Tej twb tag tais diav tau ntxuav huv si. Noj mov yus yog ib tug nyab lawm, yog ib tug nyab zoo. Koj yog ib tug nyab, koj txawm maj tes qab tes num, hnub no kuv teev hmo no tag kis kuv yuav ua hauj lwm dab tsi? Ces kuv teev hmo no hais tias kuv yuav tag kis kuv yuav ua dab tsi, kuv yuav sawv lub sij hawm tsawg moos es kuv thiaj tha rau kuv tes qab tes num. Zoo li no kuv yuav tau teeb moos tseg. Txog npaum no moos moos nrov tseg kuv txawm nkees npaum li cas kuv yuav tau sawv tsees los ua tes qab tes num, ua tau ntau tau tsawg tau qab tau tsuag. Yuav tau hu tias niam thiab txiv los tej me kwv tej me muam tej me hlob tej me yau sawv daws los noj qab thiab tsuag, sawv daws los zaum noj ua ke. Noj tag yus txawm xub noj tsau los yus yuav tsum nres rau ib cag, nyob rau ib cag npaj tos ntsoov yus niam yus txiv yus tej me hlob me yau noj tag yus yuav tau ntsaig twb tag tais diav cia tag nrho, muab lwm tej qab tej num tej plua tshais ntawd tag nrho tib si, mas yus mam mus qhov hauj lwm tom ntej. Nws zoo li ntawd mas yus thiaj yog ib tug nyab zoo. Yus ua sawv tsees ces yus tsis ua hauj lwm, yus mus ua yus qhov xwb. Ho yus los ua pluas tshais los yus los ua kis kaj kis kua, yus ua yus noj yus, kev ua kev noj, noj tag ib chim ces luag rau rau ntawd ces ua tsuag tsuag rau ntawd ces rau ntawd nej noj ces noj, nej tsis noj ces kav liam li, ces yus tsis noj. Yus tsis noj ces xyov yus ua li cas, ua zoo los tsis zoo, ua huv los tsis huv. Tej tug niam pog txiv yawg luag tsis thwm xav, ces luag xav hais tias ua li cas los xij peem me tub me nyuam lawv khoom noj noj, tsis khoom noj tsis ua cas no ces koj tsis ua cas. Tej tug niam pog txiv yawg lawv tsis xav li ntawd, ces lawv tias xyov los yog tias lawv nyiam koj tsis heev, cov niam pog txiv yawg lim hiam, lawv nyiam koj tsis heev ces lawv tias xyov nyab ua huv tsis huv, ces tsis noj thiab. Qhov no ces nej lub neej nyob li uas daim iab nej mus tig sab dub ua ke no. Mas yus yog ib tug nyab lawm, ib pluas tshais yuav tsum los leg kawm xam leb, ua tsuag tsuag tiav tag nrho, yus yuav tsum los rau rau ntawd noj sawv daws noj. Ho yog ob zaug no kuv maj qab maj num heev, yus yuav tsum los ceeb toom kiag rau yus tsev neeg, tej niam tej txiv tej hlob tej yau tias kuv noj ua ntej na, pluas tshais no kuv ua tau rau qhov no, nej noj, kuv maj heev kuv yuav mus qhov no na, kuv yuav mus qhov no. Mas lub siab dawb paug, lub siab dawb paug txhua yam. Mas yus, lawv ntsia koj lawv paub paub ntsia, lawv ntsia koj tus sai muag zoo thiab tus sai muag tsis zoo lawv yeej paub. Feem ib kev ua noj haus, feem thib ob, tej niam tej txiv tej hlob tej yau hais tias me nyab, los yog me niam ntxawm los me niam tij koj ua qhov no soj, los yog qhov no, yus nro thawv, yus tsis ua. Ces qhov no yog yus tsis tau yog ib tug nyab zoo, yus yuav tsum tau ua txhua yam. Yus yog tus nyab, yus yog tus niam tsev, yus tsis yog yus los ua tus nyab, yus los ua tus niam tsev. Vim tias yus los ua tus niam tsev, yus los ua tus nyab, lwm hnub yuav ua niam tsev, yuav ua niam pog txiv yawg, koj tau xyaum. Mas hais li no rau cov ntxhais, nej kev ua nyab, hais txog ntawm kev ua noj haus, yuav tau nug pluas tshais pluas hmo yuav noj li cas, yuav noj yuav ua li cas. Ua ntsus ua ntau kwb pais, ho ua ntsus ua tsawg kwb pais, ua yuav ua li cas koj ntsia koj tsev neeg yuav ua li cas thiaj txaus noj txaus haus. Ua dab tsi tau txuag yuav tau pab yam, siv dab tsi tsis txhob siv luam thuam. Tsis hais siv noj siv haus, koj los ua tus nyab nyob hauv ces kam noj kev haus mov nrom dov, zaub nrom dov tej ntawd koj tsis ua noj, koj tso qhov noj qhov zoo noj qhov tshiab xwb tej ces noj tag tsis tag pov rhees tseg, qhov no ces luag tsis nyiam koj. Mas yus ib tug nyab zoo yuav xyuas qhov kawg zoo noj, tej mov noj tag nrho koj yuav cov zoo noj tso kiag tseg qhov no, cov tsis zoo noj tshem kiag tseg rau qhov no. Cov mov tag kis kaj ntug tag kis koj yuav tsum muab cov mov no coj los cub kiag, cub kiag kawm sov sov, ntog cov tshiab ua kawm zoo. Cov zaub qhov noj tsis tag koj yuav tsum khaws kiag cia, khaws kiag cia, los pluas tshiab koj yuav tsum tau muab coj los noj ua no, es kawm koj tej me qub zaub qub mov tsis txhob seem pov tseg ua lwj ua liam. Txhua yam puav leej yog nyiaj, kev paj yam. Koj nquag koj paj yam koj ua tau zoo ces koj lub neej nce, koj tsis paj yam ces koj noj luam thuam ces koj lub neej tsis nce. Hais txog kev noj kev haus ces zoo li ntawd, tso tes qab tes num rau koj koj ua tsis kwj. Vim tso rau koj ua ces lauj kaub tais diav los koj tsis ntxuab, txhua tsav txhua yam koj tsis tu, vaj tsev koj tsis tu. Ces qhov no yog qhov koj ua tsis tau ib tug niam tsev zoo, ua tsis tau ib tug nyab zoo. Koj ua thaum twg lawv tsaug tau zog, lawv ntsia koj ua lawv zoo siab, ces koj ua tau ib tug niam tsev zoo xwb. Ces koj yuav los mus txheeb li lwm, los mus txheeb me qub zaub qub mov, los mus txheeb me mov noj pluas tshais no tsis muaj zaub, pluas tshais no tsis muaj hmo, mov twb tag nrho los koj tsis xyuas, zaub twb tag nrho los koj tsis xyuas, ib chim twb nce rau lauj kaub uas mov noj tsis muaj mov, lauj kaub rau lauj kaub uas zaub tsis muaj zaub, qhov no yog yus yog ib tug nyab tsis tau tau hov dab. Zoo li ntawd, mas txhua txhua yam yuav tau nug yus niam pog txiv yawg, nug yus tus, los yog muaj tej niam laus nyob rau hauv vaj hauv tsev los yuav tau nug lawv txhua lub sij hawm. Qhov no yog qhov ib qho. Feem thib ob, yus yog ib tug nyab, yus mus nyob rau hauv lub tsev, yus yog tus nyab mus nyob rau ntawd lawm, yuav tau xyuas yus niam yus txiv, niam pog txiv yawg tej me ris me tsho, qhov twg ntxhua tsis tau yuav tau pab ntxhua rau. Mas yus ua ib tug nyab zoo nco ntsoov hais tias kuv mus ua lawv tus nyab yuav txog rau hnub kuv yuav nqa niam pog txiv yawg quav zis, yuav nqa lawv rau qhov ntxa. Mas kawm koj muaj tso hlub tiag tiag, hlub tsis nco qias, mas koj thiaj li ua tau koj lawv tus nyab zoo. Tso quav tso zis koj nqa tau, me ris me tsho koj ntxhua. No lawm, koj yuav mus ntxhua khaub ncaws nyob li thaum lub neej thaum niam no los rau lub neej niam no nws kuj ntxhua yooj yim. Lub neej thaum mus ntxhua poj nram tej khaub hav, niam thiab txiv, kuv yuav mus ntxhua khaub ncaws, neb puas muaj ris tsho? Ces koj thiaj li ua tau ib tug nyab zoo. Koj niam koj txiv cov khaub ncaws tso nrog koj cov koj tseem muab khaws pov tseg, koj twb tshaws tso ib cag koj ntxhua koj li xwb, ces luag pom hais tias, u, tsis tau zoo, tus nyab no tsis tau tau. Nws zoo li ntawd. Mas koj yuav ua ib tug nyab zoo koj yuav tau ua kawm tsim nyog. Noj tsis cais hnav tsis cais, thaum ntawd lawv laus lawm, lawv ua tsis tau lawm. Lawv ua tsis tau ces koj pub, koj tsis pub lawv noj, koj tsis ntxiv tsis ntxhua lawv, lawv yuav zoo li tus me nyuam yaus tuaj. Mas nco ntsoov cov me ntxhais, nej mus ua nyab nyob li daim teb, thaum no lawv mus ntsia cov nplej no siav zoo heev noj qab, lawv yuav nug txog cov noob nplej, yuav nug txog daim teb hais tias daim teb cov noob nplej no coj qhov twg los, ua coj mus cog rau qhov twg, ua cas ho yuav zoo ua luaj. Nug txog daim teb yuav nug txog tus txiv niam pog txiv yawg hais tias yog tsev Hmoob twg, nug txog cov noob yog leej twg, yog tus ntxhais. Neej tsa, neej tsa zoo heev no thiaj tias noj nceb taug cav. Zoo li ntawd. Koj mus ua tsis zoo ces lawv nug tias ua cas tus nyab no zoo li no, ces lawv tias ces neej tsa ces no, ces puas neej puas tsav, Yus neej tsa zoo tsheej tsa tsi los cia li puas, koj tus ntxhais cia li muaj puas. No luag tias ib lub quav tsuag puas ib tsug no. Nplog hais tias hib nam muab plim faim mais lau qhau. Thaum no niam thiab txiv ua zoo npaum li cas, tab sis hnub no niam thiab txiv twb yuav tuag koj tseem mus tsim ib qho tsis zoo, ua rau niam txiv poob koob poob meej poob meej mom. Nws zoo li ntawd. Theem thib ob hais txog kev yam no hlub poj hlub yawm, hlub kwv hlub tij. Tus hlob tuaj txog yus pab los, tus yau tuaj txog yus pab hlo. Qhov muaj, yus tus txiv tej qho yus tus txiv twb tsis kam tias yawg muab rau mas koj twb muaj qhov no ne, koj yuav tau, thaum ntawd yus txhob hais, dhau plaws ntawd yus mas tias lwm zaus koj tau muab rau, koj twb muaj qhov no lawv tej tuaj hais ne thiab tuaj qiv, es koj kuj muab rau pov, yog yus kwv yus tij ne. Nws zoo li thaum lawv yuav tuaj lawv yeej xav xav hais tias ib tsam tuaj koj tsis kam lawm, tuaj koj tsis pub lawm. Nws zoo li ntawd. Mas tej zaum koj niam koj txiv kiag los koj tej kwv los tej tij kiag tej viv tej ncaus tej nkauj tej muam kiag los luag yeej xav xav txhij xav txhua lawv thiaj tuaj qiv koj, luag thiaj tsa lub ncauj hais koj, tsa lub ncauj taij koj. Nws zoo li ntawd koj yuav tau pub rau. Nws zoo li ntawd koj thiaj yog ua ib tug, koj thiaj yog ua tau ib tug nyab zoo. Dhau caj ntawd muaj qhua tuaj koj yuav tau hu luag ntxhi yuav tau mus nug hais tias, o, niam thiab txiv, tus neeg no yog, tus no yog twg twg ne, yog lawm niam ntxawm txiv ntxawm li cas, yog lawm neej lawm tsav li cas, luag qhia rau koj tag nrho. Koj yuav los mus nqa dej los mus cev rau luag haus. Koj xub xub cev dej los mus, kev cev dej koj yuav los mus cev piv tias koj tus txiv zaum ntawm rooj. Koj nqa dej los txog ntua tsis txhob coj los txawb, los txog ntua ntawd koj coj los hliv kiag dej, koj xub xub cev thawj thawj khob cev rau koj tus txiv, ces koj mam li cev yaim rau. Tuav khob tsis txhob mus tuav saum ncauj, tuav hauv no, tuav hauv lub, koj tso rau hauv lub phaj, ces cov khob txawb rau saud ces koj cev rau hauv dej. Mas tsis yog koj los tiam qhua los txog koj cia li los nqa dej coj thaum dej coj los txawb khob dej los txawb ntawd tsis yog. Koj tau los cev, koj thiaj yog ib tug nyab zoo. Los yog koj tus txiv yawg los zaum ntawm rooj ntawd txais qhua los koj los ce ib yam nkaus, koj xub ce rau koj tus txiv yawg ua ntej, mas koj mam ce tau cov. Nws zoo li ntawd. Los koj nqa kiag los lub khob los txog ntawd, koj tsaws kiag tuav kiag cov khob dej ntawd tsaws kiag txawb ntawd ib leeg ib, ce kiag ib leeg ib khob ib leeg ib khob ib leeg ib khob kawm txhua nrho. Nws zoo li ntawd na, cov me ntxhais, es nej thiaj li ua ib tug nyab zoo. Muaj qhua tuaj los nej tsis paub tiam dab tiam qhua. Qhua tuaj nej twb tsis hu qhua, neeg tuaj nej twb tsis hu, tsis paub nqa dej rau luag tej haus. Ces luag lawm dhau lawm tias, Yawg no yog ib tug neeg zoo, tab sis yog tej tub tej nyab tsis paub khawv. Los yog luag hais tias, Lawv tsev Hmoob no tsis paub tiam dab tiam qhua. Yog koj txawj lawm, ces koj ua tau li no ces luag lawm dhau lawm tias, Lawv tsev Hmoob no tiam dab tiam qhua zoo, tus nyab no zoo nyab kawg, ib tug zoo nyab kawg na. Luag pom koj luag tseem nug txog koj tej xwb tej xais, luag tseem xav yuav qees, luag kuj muaj tub luag kuj ntshaw nyab yam thiab. Nws zoo li ntawd. Hais rau nej cov me ntxhais sawv daws txhua leej txhua tus, yog yus ua ib tug nyab zoo, ces yuav tau ua txhij ua txhua, ua txhua tsav txhua yam, txhob xam khib lub teej qav teej num, ua tsis txhob khib. Ua ib nyuag qhov tej zaum mus nyob ob peb tug viv ncaus ua ke, ob peb txwg tub nyab ua ke, khib khib mas tij ua kwv mas khib kwv ua tij khib, mus ua teb twb xav tu ciam, ua noj ua haus los koj ua mov kuv xav, kuv ua mov xav koj ua zaub. Nws zoo li ntawd, ces nej lub neej tsis zoo. Nej lub neej tsis zoo. Ces thaum no koj rov qab tig rov qab qees, cov me ntxhais, no ces yus txaj muag. Neeg yog paub txaj muag, neeg nquag thiab neeg paub txaj muag ces ua txhua yam zoo. Neeg nquag Nplog hais tias khu nab dab, neeg tsis paub txaj muag ces koj ua tsis tau. Ua dab tsi ces tsis paub txaj muag, luag tej hais yus los tsis paub hais, tsis paub dab tsi, tsis xom cai. Xav pw ces pw, xav nyob ces nyob. Tsis hais ces zoo, hais ces khiav nkag hauv txaj mus pw, khiav mus cuav zos. Ces cov no luag tias neeg tsis paub cai, noj los noj tsis paub cai, noj tsis paub cai. Ces qhov no yog qhov teeb meem es cov me nyab uas mus nyob tsis haum luag, nyob tsis haum luag. Koj mus nyob rau tom luag lub tsev tsis yog koj lub lawm, koj yuav tau mus xyaum li lwb mus xyaum swm lawv cov neeg, swm lawv twj tais tais diav mus txog tej qav tej num txhua tsav txhua yam tas no tib si. Ces hais rau nej cov me ntxhais, yuav mus ib tug nyab zoo, ces feem ib yuav tsum tau nco ntsoov hais tias kuv yuav mus uv lawv txhua yam, uv tsis tuag na mog, uv tsis tuag. Tej qab tej num kuv ua kuv tsis xam khi, ua txhua yam kuv ua heev ces kuv txawj rau kuv xwb. Tus uas lawv tsis txib kiag tus ntawd ces tsis paub ua noj. Piv tias nej ib pab nyab no kiag na, tus uas muaj noj muaj haus luag yeej tsis txib kiag, lawv niam hlub hlub tias qhov twg los txib tus tod txib tus tod xwb, es cia tus nyab ntawd nyob dawb tus ntawd ces yeej tsis paub dab tsi, hnub twg tus ntawd ces tuag plhws tes plhws taw nplog. Piv ib yam li tam sim no los rau xab maim tam sim no no cov poj niam luag tsis qhia, nws tsis kawm tsav tsheb, nws tsis kawm mus ntaub kawm ntawv, nws tsis kawm kev khwv noj khwv haus, ces thaum tus txiv tsis pab lawm ces tuag. Nej txhob xav tias tus no yog lawv hlub na, tus lawv tsis txib es cia nyob dawb tus no ces tus lawv tsis hlub. Nej piv ib yam li tus me nyuam kawm ntawv na, yog lawv tsis tso mus kawm ntawv no puas txawj pom ntse? Tsis txawj. Lawv tso mus kawm thiaj txawj. Ho ib tug mus kawm ntawv mas lawv mas hlub hlub mas muab nyiaj ntau ntau mas xav mus ua si qhov twg, xav mus lub twg twg lub, mus lub naj twg mus tau tag no tib si. Ua tus no puas zoo? Tus no tsis zoo. Tus uas lawv qhia tiag tiag tus no thiaj yog tus zoo. Tus lawv txib ua noj ua haus, nyab ua qhov no, nyab ua qhov no, tus lawv txib koj tsawv tse ces tus no thiaj tus lawv hlub koj heev na. Nej tsis paub, lawv hlub nej ces lawv txib nej heev heev, lawv txib nej heev heev ces nej txawj heev heev, txhua yam nej txawj tag nrho. Nws zoo li ntawd. Mas lawv txib txhob tu siab, lawv txib yim txib ces yim zoo siab xwb. Hais li no rau nej cov me nyab cov me ntxhais txhua leej txhua tus, txhob xav tias ua cas pab coob npaum no tsis txib li txib kuv ib leeg, txhob xav li ntawd. Mas kev ua neeg nyob, nej mus ces nej mus hwm lawv, hwm poj hwm yawm, ib paub txaj muag. Kuv ua tsis zoo ib cas kuv niam kuv txiv tuaj los yog kuv niam pog txiv yawg los, los yog kuv tej kwv tej tij tuaj tias ua cas lub tsev no zoo li no, ntxhov pes txoog qhov txhia qhov twg ntxhov qhov niab li no, no ces yus paub txaj muag, ces yus ua tau zoo. Los caj ntawd, yam no cốt xam khas ces yog kuv yus mas nquag, neeg tsis tub nkeeg ces ua tau txhua yam tag no tib si na. Ho yog neeg tub nkeeg lawm ces pom ntawd twb qias neeg zoo ib chim mam ua mam ua ces mam ces mam ces tas li xwb. Qhov no qhov teeb meem. Li ntawd hais rau nej cov hluas, cov me nyab cov me ntxhais txhua leej txhua tus, koj paub txaj muag rau koj niam koj txiv yug koj niam tais yawm txiv ib tsam lawv hais tias thuam tias kuv tus ntxhais no mus ua neej tsis zoo. Paub txaj muag rau niam pog txiv yawg, paub txaj muag rau ces neej tag. Lawv ib tsoom mos nyab no, ib tsoom nyab no kawm yus, yus tsis zoo tshaj tshaj los kawm yus zoo mus khiav khub lawm. Lawv cov nyab no tag nrho tib si lawv nyiam tus twg tshaj koj yuav tau xyaum li ntawd. Koj mus txog ntua xwb koj ntsia, tus nyab twg coj zoo, tus niam ntxawm, tus niam hlob twg coj zoo koj yuav tau xyaum. Mas na ib, mas na ob, koj yuav tau xyaum ua ib tug neeg zoo, koj sawv kev los ua nyab, ib koj hwm lawv, ob tseg txoj kev ua plawv plees ib tug nyab lawm. Yus niag nyab yus niag twb muaj txiv lawm, niag mus yuav pom tsawg cev ris tsho los yuav tag nrho tib si mas nim yuav ua kawm zoo li tus me das las. Nws tsis yog, yus tsis yog tus ntawd, yus yog ib tug niam tsev. Kev zoo nkauj kev hnav zoo yeej pab tsis tau. Cov me ntxhais, cov me nyab, kev pab koj zoo nkauj zoo kawm teb chaws qhuas, lawv tus nyab no zoo nkauj thiab nquag, tseem ceeb. Zoo li ntawd, ces koj zoo, koj zoo nkauj los luag tias zoo nkauj ua qav qauj, ces luag ntsia koj tsis muaj nuj nqis. Koj yim zoo nkauj, koj yim nquag, koj yim hwj koj lub meej mom kawm teb chaws ntshaw koj tiag tiag. Txog hnub lawv tuag nkag kiag hauv qhov, twb txoj sia twb yuav tu tseem xav hais tias lawv tus poj niam ntawd kuv nyiam heev thiab zoo nkauj heev thiab zoo hlub thiab ho coj zoo heev, xav kom kuv tuag mus pog pem nyuj vaj tam kuv mus ntsib tus poj niam ntawd. Lawv txoj sia yuav tu tseem ntxhi chim. Tiam neej no lawv tsis pom koj, lawv tsis tau nrog koj ua neeg, tsis tau nrog koj hais lus, tsis tau nrog koj los, tsis tau hnov koj lo lus zoo. Los kawm lawv pom koj kawm lawv tias tus poj niam ntawd zoo nkauj heev zoo heev, cas thov kom tus txiv ntawd pab hlub tus poj niam no kawm tag nws tias thov lub ntuj lub teb pab kom nws tau ib txoj hmoov zoo, kom lawv hlub nws, kom nws txhob tau kev ntxhov siab. Mas yus koj yuav ua tau, yuav tau yog ib tug neeg tseem ceeb heev. Mas yus ib yuav tsum tau nquag, ob yuav tau hlub yus tus txiv, peb yuav tau hwm poj hwm yawm hwm kwv hwm tij, hwm yus niam yus txiv yus neej yus tsav. Dhau caj ntawd yuav tsum txhob rhuav yus lub meej mom. Es twb yuav txiv lawm los yus tseem yuav ua plawv plees, tseem yuav hnav pes tsawg cev khaub ncaws zoo, cev zoo nyob tab laj ces yuav tag nrho coj los mus hnav, ib hnub hnav ib ca zam kawm teb chaws qhuas. Nws tsis yog. Los yog saib hauv xov tooj mas saib mas hauv TV mas tsawg yam tshuaj tha khaub peeb ib xuv no txog plaub tsib xeem, txog lab nyiaj los yuav coj los tha ntsej muag tuaj pw tawm. Nws tsis yog li ntawd. Kev ua nyab zoo nws tsis yog, thiab kev zoo nkauj tsis yog. Mas kuv niam noj mus yuav yam tshuaj no los pleev plab, yuav coj mus ua exercise kom kuv mas xev xib. Yog tej tshuaj ntawd zoo npaum li ntawd cov kwv cov tij hmov thiab tshua tej me ntxhais, yawg poj huab thais Thaib nyob rau Thaib teb no, lawv twb loj rog li ntawd, yog vim li cas lawv muaj nyiaj nplua nuj mus ntawd ua cas lawv tsis ua kom lawv xev xib, los lwm leej lwm tus txhua leej txhua tus muaj txiag nplua nuj ua cas lawv tsis ua? Tej ntawd yog lus dag xwb, kev ntxias nyiaj xim qha. Ua txhua yam yus pab yus tus kheej thiaj yog xwb. Nws zoo li ntawd tej yeeb tej tshuaj no yog ib yam khe mis, nws tsis yog ib yam coj los ua. Ib txhia nim no muab ntsej muag tha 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 ces cov khaub peeb ntawd muab ntsej muag tom to tag, ntsej muag khi tag, ces ntsej muag haj yam phem tshaj qub tuaj. Yuav yam no los coj los kho tsis zoo, yuav yam tod los kho tsis zoo. Hais li no cov me tub cov me ntxhais, peb tej laus no laus li no ntsej muag tsis raug ib teg khaub peeb, ntsej muag pom phem, ntsej muag pom puas. Cov neeg txij li 75 rov qab nram ub, ntsej muag tsis puas. Cov neeg 2000 rov qab los no ntsej muag lwj kag tag. Yog teeb meem dab tsi? Koj muaj ib thooj nyiaj, ua cas koj tsis pab yav coj los mus txhawm koj lub neej? Koj yog ib tug nyab zoo, koj yug, koj los mus ua, koj yuav muaj, koj los yuav txiv, koj yuav muaj me tub me nyuam, yug poob nthav koj muaj tub muaj ki. Ua koj tej me tub me nyuam tsis tau noj tsis tau hnav, koj yuav mus muab qhov twg muab coj mus yuav khaub peeb, muaj nuj nqis dab tsi rau koj? Tsis muaj nuj nqis. Tus poj niam yuav khaub peeb thiab tus txiv neej quav yeeb ces zoo ib yam nkaus. Twb tsis muaj nyiaj kiag los tseem mus yuav ib pob luam yeeb 5000, mus yuav ib ntsia tshuaj txog 20 30 phav coj los rau koj haus ntxias dab tsi? Tus poj niam yam no siv khaub peeb, koj twb tsis muaj nyiaj na, koj qhov nyiaj ntawd cia koj cia yuav rau koj tus me nyuam noj zoo dua. Koj muab coj mus yuav cov khaub peeb coj los tha koj lub ntsej muag muaj nuj nqis dab tsi rau koj? Tej poj tej me ntxhais tsis yog tsis pub nej tha, tab sis ntsia lub teb chaws luag tha li cas, tha tej me tha maj dam kom hnub no yuav mus npus mus ngas los mus ib nyuag teej kom ib nyuag zoo xws li teb li chaw. Ho muab teeb dhau kwb pais xa niag ntsej muag liab ploog cuag tus niag txiv thais liab zoo dab tsi? Kuv hais rau nej, tus poj niam yuav khaub peeb thiab tus txiv neej quav yeeb ces zoo sib nrawg kiag. Kuv yeej tsis qhuas tus twg. Mas ua neeg nyob yog koj yog ib tug nyab zoo, mas koj yuav tau coj zoo, kom koj paub txaj muag rau koj niam koj txiv koj nyab koj nus, paub txaj muag rau koj niam pog txiv yawg rau kwv rau tij. Dhau caj ntawd koj paub txaj muag rau koj tus hluas nraug. Ua thaum koj los mus yuav txiv lawv nyiam koj tshaj plaws, nco koj tshaj plaws, tuaj pom koj lub ru tsev xwb twb zoo siab, koj paub txaj muag rau nws. Los koj paub txaj muag rau koj tus txiv tus hluas nkauj hais tias ib tsam koj tus txiv tus hluas nkauj thuam tias, cas nws tsis kam yuav kuv mus yuav tau tus niag poj laib no los zoo li no. Los koj tus hluas nraug tias, thaum ntawd yog kuv tsis yuav xwb, yog kuv yuav mas zaum no mas nyuaj lauj. Tau tus poj niam zoo no tsis kib cuab vij zeeg. Mas koj yog tus niam tsev, koj yog ib lub thab nab qhas na, koj yog tus khaws nyiaj na, tus txiv yog tus khwv nyiaj rau koj khaws. Yog tus poj niam txawj khaws nyiaj ces tus lub neej ces nce ib voog nce siab zuj zus. Ho yog tsis txawj khaws nyiaj ces zoo li lawv ua nam nub nplhaib tsawg lwm rov qab los pom tus tsov ntawd rau qhov qub xwb lauj. Tsawg lwm lub neej nyob qhov qub, tsawg lwm lub neej tsis nce, lub neej raws tsis cuag luag. Nws zoo li ntawd. Mas hais li no rau nej cov nyab cov ntxhais txhua leej txhua tus, koj yuav ua ib tug nyab zoo, yuav tau xyaum, nco ntsoov tias xyaum xwb. Koj ob lub qhov muag, koj tib lub qhov ncauj, koj tib lub siab, koj ob lub pob ntseg xwb. Tab sis luag phav phav lub, tus kawm dab tsi muaj tag nrho tej, tus kawm nto ntaub, tus kawm tas nyib, tus kawm ua txhua tsav txhua yam, ua nyuag khaub toob khaub noom txhua yam, los luag kawm hais lus txhua yam, koj ntsia koj kawm teb kawm chaw na, mloog teb mloog chaw na. Ces luag teb chaws tus twg tus lub zos no tus niam tsev twg coj zoo heev koj tau xyaum, pab no tus nyab no coj zoo heev koj tau xyaum, ces koj zoo xwb, txhob mus xyaum tus phem os. Mas kuv ntsia nej txhua txhua leej txhua tus cov me ntxhais tam sim no nej pom ib lub nam nyob rau hauv, yog no, nej saib ib lub nam no, nej saib tag mas tus phab ej thiab tus nas ej nej kawm tsis tau, tus neeg zoo nej kawm tsis tau li. Nej kawm tus neeg phem cov lus phem los hais xwb. Zoo li ntawd. Zoo li no nej thiaj li kawm tsis tau pib tsis tau lub neej. Hais rau nej hais tias nco ntsoov, koj ua ib tug nyab, koj los ua nyab hnub twg txoj hmoo tsis muaj koj tus txiv qaug yeev, koj tau txim tus kwv hauv tsev koj thiaj tus nyab zoo. Ho yog koj tsis tau txim tus kwv hauv tsev ces koj yog tus nyab tsis zoo xwb. Nco ntsoov, yus txhob los twv poj twv roog, txhob los cem lwm leej lwm tus. Ua tsis tuag. Hais no na cov me ntxhais cov me nyab txhua leej txhua tus, mas tam sim no hais tias lo lus tsis to taub lo lus kawg nkaus tam sim no qhia rau nej hais tias xib pas xas tib pas tais poj niam thiab txiv neej muaj cai ib yam no ces poj niam cia li muaj plhus heev heev, saib cov txiv tsis muaj nuj nqis. Tab sis nws tsis yog li ntawd, nco ntsoov hais tias lub nra hnyav ne es tsis tau tau na lam hais tias xib pas xas tib pas tais muaj ib tug poj niam no mus ib tug nom lam ua xwb yeej tsis muaj nuj nqis. Qhia rau nej, vim tsis muaj nuj nqis li cas nws lub zog tab tab yuav mus ua rog me, nws tsuas yog hais nyob tau rau hoob kas hoob kaus xwb lauj, xib pas xas tib pas tais tsis tau tau hauv dab lawm hais rau nej na. Yog ib tug poj niam no nws ua ib tug nom, peb tias tam sim no ib tug caub mees los ib tug caub kheem los ib tug nais npaj los nws tsuas yog ua rau ntawd. Qhov no yog peb yog xib pas xas tib pas tais peb ua nyob rau txoj cai, tab sis hais lub zog nws tsis tau muaj. Tsis yog hais tias hnub no xib pas xas tib pas tais no poj niam txawm cia li muaj zog li txiv neej, luaj teb ntov ntoo ua dab tsi tau tag nrho, ua lub nra hnyav tau tag tsis tau na. Hais rau nej na, es kawm nco ntsoov hais tias yus tus poj niam nyam nrais yuav tsum to txo yus lub meej mom kawm qis tshaj tus txiv. Tej tug kawm tag pab li nyas ti pab li nyas thu los txog saib tus txiv tsis muaj nuj nqis, los ua kam tus txiv ho tsis ua kam saib tus txiv tsis muaj nuj nqis. Tab sis koj nco ntsoov hais tias koj lub meej mom, koj lub hom phiaj, koj lub hwv xyeej yeej qis tshaj koj tus txiv. Koj yog ib tug poj niam tseev koj ua ib tug nom, koj mus txog ntawm kev tub sab muab koj raws ntaus koj yeej pab tsis tau koj tus kheej, koj yeej ua tsis tau, koj yeej tua tsis tau leej twg li. Yuav qw kom tus txiv neej pab xwb, nco ntsoov. Es koj paub txog koj hais tias koj lub hom phiaj qis no na, mas txhob saib cov txiv neej tsis muaj nuj nqis, es koj tau saib koj tus txiv kom muaj nuj nqis. Hais li ntawd rau nej cov me ntxhais txhua leej txhua tus, es kom yus nco ntsoov hais tias yus lub hom phiaj tsis tau txij tus txiv, sij hawm twg yus yeej qis dua, txhob saib tsis taus. Ib yam tam sim no cov nyob rau sab teb chaws Amelikas los ib yam, cov nyob teb chaws Nplog los ib yam, cov nyob teb chaws Amelikas mus nyob rau lub teb chaws vam meej hais tias nom tswv tsa poj niam txoj cai siab siab ces yus xav ua li cas tau, tsis yog. Sij hawm twg yus nco ntsoov hais tias yus tus txiv mas yeej yog tuaj saud, saib yus tus txiv muaj nuj nqis, nco ntsoov thiaj tsis npam. Hais li no na, sib hlub kom tsim nyog. Koj tus poj niam hwm koj lawm koj tau hlub koj tus poj niam, koj tus txiv hwm koj lawm koj tau hlub. Muaj kev sib hlub sib pov cuam, nej thiaj ua neej tau. Lo lus kawg nkaus, khub niam txiv, hnub no nej tsis muaj noj noj tib tug tauj dub ntsws ntsev xwb los yog sib hlub ces nej zoo xwb. Noj tag pluas tshais ntawd yuav mus ua dab tsi qab siab tag nrho. Ho yog tsis sib hlub ces noj tag kis ntawd tua qaib nphoo ntsev los yeej noj tsis qab, noj tag mus ua dab tsi niam mus niam yeej tsis sib haum xeeb. Dhau caj ntawd ua neej nyob muaj ob lub hnab nyiaj, ces nej lub neej tsis zoo. Khub niam txiv, qhia rau nej, ces koj yuav ua ib tug vauv tsis zoo, koj yuav ua ib tug nyab tsis zoo. Koj hlub, koj tsis hais txog yuav pab niam txiv pog yawg ces tus nyab nrov thawv, hais yuav pab niam txiv neej tsa ces tus vauv nrov thawv ces nej tsis zoo. Tab sis tsis yog foom rau nej txhua leej txhua tus, tab sis qhov no hais xov tus laj kab rau nej xwb. Ib txheej ua dhau ib txheej, ib tiam dhau ib tiam, yog koj tsis hlub koj niam koj txiv yug koj, ces koj niam pog txiv yawg ces lub ntuj nyob qis qis. Ces koj yuav lwm hnub ces ib txheej yuav ua dhau ib txheej, lwm hnub koj cov tsis hlub koj, thaum lawv twb tsis hlub li niam pog txiv yawg kiag, yeej li ntawd. Ib txheej ua dhau ib tiam, qhov no lo lus no hais tuam tsho rau xov tsho. Koj tsis hlub koj niam tais yawm txiv lawm, lwm hnub tias yog tus vauv ntawd tas tsis hlub yawg los thaum yawg yeej tsis hlub yawg yawm txiv thiab, zoo sib xws. Hais li no rau nej cov me nyuam sawv daws txhua leej txhua tus, cov me ntxhais sawv daws mus ua nyab nco ntsoov. Tseg lub neej tam sim no tseg qhov tias ib, kawm hwm niam pog txiv yawg, ob, tseg txoj kev ua plees ua yi. Tsis txhob mus tias yus twb yuav txiv lawm los yus tseem tha hnav ris tsho cuag tus me das las ho yus tseem tha khaub peeb, tej niag hnab khaub peeb txaus ib tug me nyuam yaus ev twb ev tsis tau. Nco ntsoov. Sib ntsib dua, foom koob foom hmoov kawm nej txhua leej txhua tus cov me ntxhais sawv daws mus ua neej kawm xyov hau xyov seem. Ib nqaj kawm nto ntuj ib ploog kawm nto ntsis, yaj los kib txoob ploog nto nqaj nqaj nto ntsis kawm tej me nyuam, kawm ua tej me tub me nyuam, tej me tub me ntxhais ua neej kawm zoo mog.